Uaidh ansin ach tá an tseilbh ag Henry Shefflin. Henry ag casadh thart is an chéad ionsaí againn an tráthnóna Seamróg agus an ceann sin buailte isteach sa gcoirnéal agus tá siad ar an ionsaí an ceann sin curtha trasna íseal. Agus faighte ag Henry arís, Henry ag casadh bealach amháin, bealach eile, tá sé faoi bhrú ansin ag Donncha Cody ach seans ag Henry giorraíonn sé greim ar an gcamán agus é sin an chúl báireacht ansin déanta ansin ag Derek Brennan. Cuimhneoidh gach duine ar an Henry Shefflin 2 bhliain ó shin. Ceann de na sábháiltí is fearr a bhfacthas riamh ar pháirc iománaíochta. An liathróid ansin ag titim agus turas an-chrua ansin ag Niall Tyrrell do Chumann Shéamais Stiofáin ach seilbh faighte ar ais ag na Seamróga agus an ceann sin faighte ag David Hyne. David Hyne á mbualadh isteach ansin. Tá an liathróid sin briste síos ach glanta amach arís. Bhuaigh Jackie Tyrrell Cathair an Euro agus é chinn sé go n-imreodh Cumann Shéamais Stiofáin in aghaidh na gaoithe. Seo TJ Reid anois. TJ ag casadh bealach amháin, bealach eile. Buaileann sé ceann mór fíor ard ansin, bhfuil sí sin thar an trasnán! Camán curtha suas. Michael, an chéad scór agus scór maith. Ah, scór maith, scór iontach is ea é, go háirithe leis na coinníollacha inniu agus tá TJ ag imirt mar leathchúlaí, ar leath-tosaithe láir anois. Eoin McCormack ag iarraidh seilbh a fháil. Ó, shleamhnaigh an cosantóir ansin, shleamhnaigh John, shleamhnaigh Ger Fennelly agus sé curtha trasna anois. Tá seans ar scór ag an bhfear lár páirce, tá sí faighte ansin ag Niall Tyrrell agus buailte go deas thar an trasnán agus freagra maith. Freagra an-mhaith ag Séamus Stiofán. Rinne Eoin McCormack an-mhaith leis an liathróid sin agus chuir sé ar ais go Niall Tyrrell agus chuir sé thar an trasnán gan stró agus tá sé an deacair an. Cumann Shéamais Stiofáin sa dara leath. Seo Henry Shefflin anois leis an gcéad phoc saor, ceann réasúnta éasca ach nuair atá tú chomh maith le Shefflin ag pocanna saora, tá gach poc saor éasca. Bhuel, tá sé go héasca ansin ach beidh sé an-deacair do na leaids ag tógáil na pocanna saora inniu. Tá. aghaidh an bháisteach go maith. Cha agus í faighte ag Cha Mac agus ciceáilte chun cinn, bhuel, roinnt Cha roinnt peile chomh maith, caite buailte ar aghaidh anois. Amach anseo anois ag Colin Fennelly, Colin Fennelly atá ag imirt mar lántosach ansin, buailte ag Colin Fennelly, ah sin an ard-scór ansin. Scór iontach ó Colin ansin. B'fhéidir nach raibh sé in ann a chasadh ró-éasca so caithfidh sé é a bhualadh agus chuir sé ar an trasnán. Agus mar a dúirt mé chéana, beidh na leaids ag sleamhnú i ngach áit. Agus seans eile do Eoin anois. Agus an deis sin tógtha ag Eoin Larkin mar sin. An bearna is lú idir na foirne anseo, 3-2 anois i bhfabhar na. Henry Shefflin, an farasbarr sin a dhúbailt agus nuair a fhaigheann Henry poc saor mar sin. Yeah, bhuel caithfidh na leaids a bheith ar na leaids a stopadh i gcónaí i ndáiríre. Bhí Jackie ag teacht ar ais ansin agus stop sé é ach rinne sé an feall. Sílim go raibh mé ag seisiún traenála anseo nuair a chonaic mé Jackie agus bhí sé go do mharcáil i gcluiche agus ní raibh sé go do spáráil sa chluiche traenála go dtí seo. Níl aon rud deacair ag an bhfear seo. No, úsáideann sé an ghaoth an-mhaith le fada agus bíonn sé ag cleachtadh na pocanna saora i gcónaí agus sin é an fáth go bhfuil sé chomh maith agus is atá sé. Cinnte den. Buailte ar an taobh linn, coinnithe isteach ansin ag Niall Tyrrell. Anois buailte isteach anseo. Ansin na Seamróga agus an pas deas an-imirt anseo acu. Á, bhí an rogha mícheart, b'fhéidir go bhfuil seans ar chúl. Á, an tsábháilt déanta ag Richard Reid. Á, an-phíosa aicsin againn ansin istigh sa gcúl. Yeah, cheap mé go raibh Eoin mícheart leis an pas sin ach chonaic sé go raibh sé ceart agus. Seans iontach ag Mattie Roote ansin ach sábháil iontach ó Richie Reid, fear dalta is ea é i gColáiste Chiaráin. Rinne sé an-mhaith leis an phíosa sin. Agus tá an múinteoir, is féidir liom a rá libh a lucht féachana, an-sásta leis an dalta, leis an sábháil sin a rinne sé. Chap maith is ea é. Ní bhíonn sé i dtrioblóid i gcoláiste. Bhuel, é sin fíorthábhachtach chomh maith, ar ndóigh. So, poc 65 atá ann anois. Bhuel, sleamhnaigh an camán uaidh ansin, ach sin a tharla, an greim a bhí aige ar an gcamán a chur idir na foirne. Agus tá sí buailte agus. No, tá an ceann seo, bhuel, an seanfhocal, filleann an feall ar an bhfeallóir, b'fhéidir nach raibh cúilín tuillte acu, ní raibh poc 65 tuillte acu. Scór Colin Fennelly chomh minic agus is féidir. Buailte amach anois go dtí Conor Walsh. Conor Walsh sa cheann sin buailte trasna na páirce aige. I dtreo Eoin Reid. Níl mórán de Eoin Reid feicthe againn go dtí seo. Faighte ag Eoin Reid. Lámha iontacha ag Eoin Reid agus deis aige anois an ceann sin a bhualadh thaobh na láimhe clé agus go deimhin buailte thar an trasnán ag Eoin Reid. An-scór. An-scór ar fad. Imreoir an-sciliúil is ea Eoin. Bhí sé ar an bpainéal sinsir Chill Chainnigh ar feadh cúpla bliain agus rinne sé an-mhaith ar fad. Leis an leis an báisteach agus leis an ngaoth. Cinnte tá. 7-2 mar sin agus deis ag Eoin Larkin anois ar an bhearna sin a laghdú go dtí 3 chúilín. D'aimsigh Eoin Larkin 1-9 sa mbabhta leathcheannais. D'aimsigh Henry Shefflin 1-10 so is cath scórála atá eatarthu. Bhuel tá sé sin buailte go maith aige. An-mhaith ar fad. Gan aon stró. Mó ná 10 slat nuair a thugann an réiteoir isteach é. Seo thagann an iarracht ag Eoin Larkin agus tá an teangmháil go maith, tá an teangmháil thar barr! Sin sár-scór lá mar seo. An-mhaith ar fad mar níl sé éasca, níl sé éasca. Maith ansin ag Niall McQuillan, McQuillan agus an pas láimhe isteach. Ó, pas láimhe. Tá sé ag dul sa tseans an bhfuail tú pas láimhe nó Jackie Tyrrell anois agus Jackie ag iarraidh pléasc amach. Á, robáilte go hálainn ansin ag Colin Fennelly, Colin Fennelly tugtha go Eoin Reid a bhí ann. Eoin Reid buailte ar aghaidh anois agus an treis ag TJ. An scór ag TJ ach cruthaithe ag Eoin. Tá sé an-obair do na tosaithe Baile Héil. An-obair. Chruthaigh Eoin an seans sin agus chuir sé go dtí TJ agus de ghnáth ní tógann tógann TJ na seansanna sin. An-obair go deo ansin déanta ag Eoin Reid. Bhuel, ní dóigh liom, ní dóigh liom go bhfaca Henry gur Bob Aylward a rinne an feall an t-am sin ach Eoin Larkin anois leis an bpoc saor agus bhfuil sí buailte ard ag Eoin Larkin, tá sí buailte thar an trasnán. Imreoir inniu d'aon bhotún mar go bhfuil na coinníollacha chomh dona sin agus clibirt imreoirí agus caithfidh Maurice Flynn, Maurice, séid an fheadóg, in ainm Dé. Cosúil leis an rugbaí ar maidin, Nua Shéalainn in aghaidh an Fhrainc ach tá na lads. Agus uaireanta tarlaíonn sé nuair a bhíonn an aimsir go dona agus bíonn imreoirí, bhuel, tarlaíonn easaontas. Ag dul tríd Henry ansin. Is dóigh liom go bhfuil sé ag déanamh iarracht ansin agus arís tá deacrachtaí ag na himreoirí ag iarraidh fháil ag teacht amach ansin Matthew Root as an gclibirt sin. Matthew Root á bualadh isteach anois agus ag fanacht istigh ansin. Tá imreoirí tugtha chun talún ansin agus cheap mise go mb'fhéidir go raibh poc saor isteach tuillte ag Cumann Shéamais. Bhí fantaisti faighte ag Eoin Larkin. Larkin anois titeann sí uaidh ansin. Mí-ádh ar Larkin gur thit an liathróid sin uaidh ach ag dul trasna ansin bhí David McCormack ag iarraidh cabhrú leis. David McCormack anois pas deas á pas álainn trasna. Seans ar scór agus an scór sin agus an scór faighte go hálainn ar fad. Eoin McCormack. Yeah, ó dhritheár go dritheár eile, fuair David an liathróid sin agus chuir sé pas iontach do Eoin isteach ina lámh agus. Agus imreoir eile isteach nó faighte ag Michael Fennelly, níl Michael isteach nó pas álainn trasna go dtí Colin Fennelly anois. Bhfuil deis ag Fennelly? Ah, Fennelly húcáilte ansin díreach ag an am contúirteach tháinig an húc isteach agus an-húc a bhí ann agus an húc déanta ag an bhfear lár páirce Niall McQuillan. Buailte amach anois go dtí fad taobh eile na páirce agus an seilbh faighte ansin ag Joey Holden, Joey Holden agus Joey Holden curtha amach. Mar imreoir agus mar dhuine agus tá sé ag imirt ar fheabhas inniu agus go háirithe leis an pocanna saor tá sé ag déanamh an-mhaith ar fad. Tá sé ag iarraidh cúnamh ach níl aon chúnamh ar fáil dó. Tá ar deireadh TJ, cé eile a bheadh ann ach TJ Reid. TJ, ah, coisíocht álainn ag TJ. Buaileann sé an pas isteach ansin, glanta amach ansin agus an-chosaint déanta an t-am sin, an chosaint déanta agus í glanta amach arís ag Cumann Shéamais Stiofáin. An ceann sin titim siar, Michael Fennelly ag iarraidh seilbh a fháil. Michael Fennelly faighte aige ar an dara iarracht agus tá sí caillte ag Michael Fennelly ansin agus an brú atá ag tíocht ó imreoirí ar an dá thaobh anois. Colin Walsh anois an t-ógánach, go leor oibre déanta ag Colin Walsh anseo sa dara leath. Colin Walsh húcáilte, cóngarach don taobhlíne. Bhfuil sí imithe thar an taobhlíne? Níl sí imithe thar an taobhlíne. Agus an tseilbh fós ann ansin, an glanadh amach, níl sí rófhada. Michael Fennelly agus an crúb curtha suas aige ag iarraidh breith ar an sliotar. Níl sí faighte aige. Tá sí faighte ag Cha. Cha ag éalú ó dhuine amháin, ag éalú ó bheirt. An pas láimhe trasna. Ní dóigh liom go raibh aon duine réidh leis an bpas sin. Tá sí faighte anois. Siod é David McCormack. David McCormack, ó, iarracht an-ard ag David McCormack agus, bhuel, tá, b'fhéidir go dtiocfaidh sí ar ais. Tá sí faighte ag David McCormack ar an dara iarracht. Tá sé ag iarraidh a dhul thar dhuine. Tá sé sin déanta aige. Tá sí fós ag McCormack. McCormack tugtha chun talún arís eile. An raibh poc saor tuillte? Níl an réiteoir ag tabhairt aon phoc saor anseo. Tá an tseilbh faighte ar ais ag Aidan Cummins. Aidan Cummins ag tíocht amach. Gualainn crua faighte ag Aidan Cummins. An tseilbh fós ansin ag curtha siar go dtí Shefflin. Anois Shefflin ag iarraidh an pas a bhualadh. Pas álainn trasna na páirce ag Shefflin. Cé a gheobhas í sin? Ag éirí go hard ansin tá TJ Reid. Chuir sé an chrúb suas. An pas buailte aige go Colin Walsh. Colin Walsh ag iarraidh éalú. Tá sé faoi bhrú Philly Larkin. Poc saor isteach. Ach TJ Reid iontach ansin, Michael. Bhí sé ar fheabhas. Conas a fuair sé an cluiche sin? Léim sé go hard sa spéir agus fuair sé an liathróid agus chuir sé ar amach go Conor agus b'fhéidir go raibh seans ag Conor cúl a fháil ach rinne rinne Philly an rud ceart you know. Dóthain ama ag Cumann Shéamais Life an dá chúilín a fháil. Yeah, b'fhéidir nach bhfuil mórán scóranna i gcluiche seo. Ach tá, bhuel, tá ceann ansin anois agus fágann sé sin in easnamh na páirce ach pas álainn i dtreo Shefflin, bhfuil sí faighte ag Shefflin? Níl, an-chosaint déanta ansin ag Donncha Cody. Donncha Cody ag déanamh go maith ach titeann sí ó Donncha Cody. Bhfuil sí faighte ag Shefflin? Níl sí faighte ag Shefflin. Níl sí faighte ag, cé go tá sí ag duine de na cosantóirí. Buailte amach aige. Faighte anois ag Jackie Tyrrell. Jackie agus Jackie TJ Reid ag iarraidh stop a chur le Jackie sin. Thóg Jackie cúpla céim an t-am sin is dóigh liom. Tá sí buailte trasna aige. Ó! Á, bhí poc saor ansin cinnte ach ná níl an réiteoir ag tabhairt aon phoc saor. Á, Michael, ní, mín aon fheadóg ag an réiteoir anseo i gCill Chainnigh. Buailte trasna sin. Thug, chonaic mé Cody ag tabhairt níos mó faoi ná seo nuair a bhíonn sibhse ag traenáil. An ceann sin buailte trasna na páirce anseo. Dúirt mé go raibh an réiteoir ag déanamh go maith ach le, ach an ceann sin b'fhéidir nach raibh. Á, tá seans anseo ag Eoin Larkin. Tá sí faighte ag Eoin. Tá sé ag dul bealach amháin, bealach eile. Tá sí fós ag Larkin. Buailte trasna. Cúl! Tá an cúl scóráilte! Táim cinnte go bhfuil sé an-thábhachtach ar fad. Tá seans iontach ag Séamus Stiofán anois. Dúirt, dúirt mé cheana, má fhaigheann aon duine cúl, tá seans iontach acu. Ab é David Walton, sílim go b'é David Walton a fuair an cúl. Sea, sea, ceapaim go bhfuil sé. An-imirt ansin ag Larkin. Sea, David Walton a d'aimsigh an cúl. Bhí cúl ann. 1-7 le 9, sé nóiméad fágtha. An bhfuil Cumann Shéamais Stiofáin á faighte thar barr ansin agus an bhfuil sagart b'fhéidir go riantar a Michael Fennelly. Bhfuil aon fhear go mb'fhearr leat iománaí na bliana seilbh a bheith aige? Tá sé faoi bhrú anseo, Philly, díreach trasna Niall Tyrrell. Tá sí fós ag Fennelly. Fennelly á bualadh ard ar thaobh na láimhe clé. Bhfuil sí sin go maith? Tá sí sin thar cinn! Ó níl, cheap mé go raibh. Bhí mé cinnte go raibh sé ag dul síos don bhrat. ag siúl amach ón áit sin now so tá sé i bhfad níos fearr. Tá sé seo 63 méadar amach ó chúl Chumann Shéamais Stiofáin. 0-9 acu siúd, 1-7. Tá sí buailte ard ag Henry agus, ah, céard a dúirt muid? Scór iontach. Déanann sé an rud céanna i gcónaí. Nuair a bhí, nuair a bhíonn brú air, just cuireann sé an liathróid thar an trasnán gan stró ar bith. Níl an fear sin in ann brú a litriú. Ach bíonn sé ag cleachtadh na pocanna saora agus sin é an fáth go bhfuil sé in ann sin a dhéanamh. Ansin agus an-imirt ag Tomás Keogh. Tá duine buailte aige, tá beirt buailte aige. Ceann mór ard ó Tomás Keogh. Thit sí thar an trasnán. Ó, Richie Richard Reid, an fear go bhfuil an-aicsean déanta aige. Ó, sleamhnaíonn imreoir. An oiread sin casta seans anois ag Niall Tyrrell. Niall Tyrrell ard. No! Ó, tá sé seo cosúil le, cosúil le dráma. Níl a lán scóranna ann ach tá sé an-chorraitheach ar fad. Ó, yeah, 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 tá sé, tá sé seo. An oiread ag tarlú anois idir an dá thaobh agus sár-imirt ansin. Rug Tomás Keogh an sliotar sin gan aon stró ar fheabhas. Maith buailte anois agus, bhuel, céard a dhéanfaidh siad má bhíonn siad cothrom mar ar ndóigh tá na buaiteoirí ceaptha ag imirt an tseachtain seo chugainn i gCraobh Laighean agus Michael Fennelly buailte ar aghaidh le lámh amháin ag Michael Fennelly. Faighte ansin ag an gcosantóir sin Ed Comerford. Comerford ag tíocht amach buailte aige sin go David McCormack. David McCormack ag ardú agus ag dúbailt. David McCormack an ceann sin curtha trasna aige i dtreo a dhearthára Eoin. Eoin chun cinn ansin ach tá beirt ag fanacht ansin as an seomra go bhfuil, ó, sleamhnaíonn sí uaidh. Sleamhnaíonn sí uaidh. Ní hé go bhfuil siad neirbhíseach is go bhfuil an aimsir chomh dona sin. Tá an camán sleamhain, tá an sliotar sleamhain, tá an ceann sin curtha chun cinn ansin, ag dul trasna ansin, buailte amach fad an talún ag, bhuel, Paul Shefflin atá arís fad an talún, faighte ag Michael, ag Michael Fennelly, Michael Fennelly, pas álainn trasna na páirce go dtí cé ach Shefflin. Bhuel, ná beadh éinne eile deas amuigh. Tá Donncha Cody ag iarraidh súil a choinneáil ar Shefflin. Shefflin ag casadh bealach amháin, tá sé taobh istigh go Cody, casann sé amach, tógann sé cúpla céim, tá sé tugtha chun talún, níl aon phoc saor buailte ach ah Michael, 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 Michael. B'fhéidir go raibh poc saor ann. B'fhéidir! Cén sórt b'fhéidir atá ort? Tá siad leanta amach arís. Ach ar a laghad cúitíonn sé an botún a rinne sé thuas ag an taobh eile. Ceann sin buailte trasna na páirce anois. Seilbh faighte ag, tá trasna go dtí Eoin Larkin. Fear ceart anseo. Tá sí ag an bhfear ceart, Eoin Larkin. Eoin Larkin tugtha chun talún, Larkin ag iarraidh Greamer go ball, Eoin Larkin! An-bhall ar fad ar Eoin. Fear ceart gan dabht. Fuair sé an sliotar agus rith sé leis an sliotar i dtreo an chúil agus chuir sé gan, gan, ach b'fhéidir go raibh, yeah, Hey, look at. b'fhéidir go raibh foul déanta ansin. Ná, ná bac le b'fhéidir, Michael, in ainm Dé, ná bac le b'fhéidir. Cá, cá bhfuil b'fhéidir? Tá sé taitneamhach go hard, tá sé, tá sé ag déanamh botún ar an dá thaobh, is féidir an méid sin a rá. Tá am ann suas anois so níl fhios agam cé mhéad, cé mhéad nóiméad fágtha againn. Bhuel, tá an tseilbh ag Sea. An bhfuil deis amháin eile b'fhéidir ag an Shamrock? Sea faoi bhrú arís. Tá an obair déanta ansin ag McQuillan. Tá McQuillan tar éis a bheith ar fheabhas anseo agus tá an imirt ag leanúint ar aghaidh ar déanamh feall ar McQuillan. Ar na Seamróga i gcluiche craoibhe. Eoin Larkin. D'aimsigh sé an ceann a chuir iad chun cinn. Seo é leis an bpoc saor. Ní dóigh liom go sroisfidh sí an sprioc. Titfidh sí istigh i mbéal an chúil. Imreoirí ag iarraidh seilbh a fháil ansin. Níl sí faighte ag aon duine fós. An ceann sin ag dul trasna agus ag dul trasna ansin Éamonn Walsh. Éamonn Walsh ag iarraidh teacht amach. Sleamhnaíonn Éamonn Walsh agus ansin is bhfuil Éamonn Walsh gortaithe. Sílim go bhfuil Éamonn Walsh gortaithe. Níl a fhios agam an bhfuil imreoirí. Céard atá na himreoirí as Cumann Shéamais Stiofáin a rá? Tá an imirt ag leanacht ach sílim go bhfuil an fheadóg séidte anseo ag an réiteoir so caithfidh beidh beidh stop eicínt le cúrsaí anseo, ní dóigh liom go leanfaidh sé ar aghaidh. Ach nuair a chuimhníonn tú ar na coinníollacha anseo, an-chluiche ceannais feicthe againn. Caite isteach ag an réiteoir anois, cé gheobhas seilbh anseo? Tá an dá nóiméad go am cúitimh gortaithe caite ach beidh ar a laghad nóiméad eile againn anseo mar go raibh. Seans deireanach b'fhéidir? Beidh, bhuel, seans. Agus tá siad in aghaidh na gaoithe so tá sé an-dheacair chun an liathróid a chur thuas an páirce. Bhuel, tá sí buailte síos anois agus cé an ceann sin ag teacht trasna ansin? Tá Donncha Cody ag iarraidh seilbh a fháil, bhfuil sí faighte ag Donncha Cody? Tá mé cinnte go bhfuil a athair Brian, cé gur bainisteoir an chontae, is fear é ó Chumann Shéamais Stiofáin, an ceann sin buailte ar aghaidh chuig Colin Fennelly ag iarraidh seilbh a fháil. Níl sí faighte ag Colin Fennelly. Tá sí ag iarraidh an ceann sin a fháil ansin. Tá sí faighte ag Fennelly anois. Tá Fennelly tugtha chun talaimh. Bhfuil, bhfuil poc saor bronnta? Bhfuil poc saor lorgtha? Tá poc saor isteach bronnta! Agus feicim duine go, bhuel now, nuair a smaoiníonn tú, an ceann nach bhfuair Henry tamall ó shin, Michael, cá raibh poc saor ansin? Yeah, ní, ní, ní cheapaim go bhfuil sé poc saor. Fuair, fuair sé, fuair sé é ach tá, tá seans ag Henry anois. Bhuel, ciao, féach. An bhfuil foul déanta? B'fhéidir, b'fhéidir, tá sé éasca. Nuair a bhíonn tú ag smaoineamh faoi na coinníollacha, níor thug sé, níor thug sé. Níor thug sé ceann do Henry níos luaithe agus níor thug sé ceann do David McCormack, or do Eoin McCormack níos luaithe. So, Henry Shefflin agus beidh lá eile má théann sé seo thar an trasnán ach sure féach an t-imreoir is fearr in Éirinn. Tá sí cromtha agus tá imreoir i bhfad ró-ghar dó, ní dhéanann sé aon difríocht! Fós tá Henry in ann í a chur thar an trasnán, feicim James McGarry agus é ag léimt anseo le háthas agus bhfuil an fheadóg dheireanach séidte anseo ag an réiteoir, sílim go bhfuil an fheadóg dheireanach séidte. Tá sé thart anseo agus críoch an-drámatúil anseo, críoch chonspóideach ar bhealach, bheifeá a rá, agus tá muintir Chumann Shéamais Stiofáin, tá siad ar buile leis an réiteoir anseo ach. Bhuel, sin mar a bhíonns cúrsaí spóirt. Amantaí bíonn cinneadh réiteora a théanns i do choinne, amantaí eile téann siad ar do shon. Ach anseo, bronnadh an poc saor deireanach ar na Seamróga agus an tiománaí go bhfuil 10 gradam All Star faighte aige, aige sin a bhí an deis. Now, an rud a bheas spéisiúil ar ndóigh ná céard a tharlós an tseachtain seo chugainn mar bhí na buaiteoirí anseo ceaptha a bheith ag imirt.